Ipan flag off ang bolin kal chule mass rally kipan diu tahi. Talang en bo. Ya lam di te te talang en bo. Ni jong salo hi chule, sa tin, chule, sa tin football lem, da chule, ni mai tak sung tham tin, okay, ta nom ta o. Tin ta o, tun, KCA Vice President Pu Tongminlen in rally hon do na nei di hi. Lungdam e, hiche bang Kuki Zo namte Peace Rally peithei bol a damna le bitna hi ti ni Pathen in a thupina tang masa ta hen lang. Tunia Chinland gam le ngailatna jal a hung kalson te tengteng i Mangpa Jesu Christ min in chibai kong bol u ahi. Leiset china kipat a, tuni dinga kikhel ngailou ahin jing i be Pathen in, Central Government te konga tutung hi, Peace Rally hi, anungtang sung le agonu a thu hin gelsah tahen. Tuni a i chan VC te jong Peace Rally peithei ding hi namun, keima M Tongminlen Zo, Vice President, Kuki Chief Association Chandel District in, Pa Pathen, Tapa Pathen, Lhagao Thengtho Pathen min in kahung kit ahi. Okay, lungdam e, tun le, gena lo, juva in, lo, kitol u kino lo ding ya. Atia kigen banga, a un lo ding, lang se su lo ding, lui mo.